dangereux désir. Viens ce soir sur la berge où rampent les eaux riches, de reflets isolés plus rouges que du sang, la scène des profils sinistres des péniches, et tout l'air des bas-fonds de Londres menaçant. Je te tiens au poignet, mal vêtue et perverse, blonde, blonde, et britannique terriblement. N'imagines-tu pas, dans ce vent plein d'averses, qu'il pourrait arriver un sombre événement? N'attends-tu pas de moi quelque mauvaise absence, ou le geste brutal qui tourmente mon poing? Mais je te rassure, toi, pâle de jouissance, pour t'assommer à coups de cailloux dans un coin. Qui sait si tel sursaut d'origine douteuse ne me fait pas un son de garce ou d'assassin? Ce soir, devant ce fleuve et dans cet air malsain, où gronde la douleur des usines fumeuses, pourquoi m'avoir parlé si longtemps de ton mal, poétique et pervers de riches détraqués, sans voir quelle prunelle obscure d'animal brillait dans la douceur de missiles embusqués? Ah, laisse-moi, va-t'en. Je me retournerai contre toi tout à coup, les yeux noirs d'anarchie, pour te frapper, pour t'écraser ce cœur doré, en face du malheur éternel de la vie. À quoi bon tout cela, puisque la vie est autre? Il vaudra toujours mieux n'avoir rien dit ni fait. Ma colère subite et profonde d'apôtre, je l'oublierai, je la renierai, s'il te plaît. Voici l'ombre dorante et la douceur des choses. Je retombe dans les coussins dont j'ai médit. Sombrer dans la joie et rouler dans les roses, et ne plus rien savoir que le bonheur du lit. Penche-toi sur mes yeux où le regard trépasse, où te veut tout un long désir de velours noir. Je m'abandonne et m'affaiblis, je me sens lasse, contre tes seins vivants et tièdes dans le soir. Que, lente, la richesse et la douceur de vivre nous balancent au fond d'un suprême hamac, et que notre âme en nous repose comme un lac, jusqu'à l'heure aux yeux durs de se prendre et d'être ivre. Comment me souviendrai-je encore du sanglot, rauque et du cauchemar plein d'averses des berges, lorsque baignent tes bras, tes hanches, tes seins vierges, dans cette étoffe bleue et douce comme une eau? À genoux devant toi, toute blancheur, j'abjure les ténèbres qui nourrissaient mon rêve amer. Je ne veux plus porter en moi comme blessure que le génie ardent et profond de la chair.